Hello viewers, this is Tobisu Vlog. Once again, welcome back to my channel. So viewers, moi aji bi video ekta loi kena apni khan logote share kuribo lai ase. Morom kuri kena video last tak sai dibi de. So aji toh kheti te aise. Kheti te ahi kena etu sukai kheti la ghor na. Etu sal kheti te ja time te bohi bole ghor banabole aise. Ghor kinka banabo, ghor bana la bi sob dikha bole ase. Morom kuri kena sai thakibi de. Moikhan bosti te thakia manu khan kinka kheti kure, kheti la ghor kinka banai etu sob apni khan ke dikha bole ase. Sukai kheti kinka kuri ase hoile bi sob manu bi bishi sabji la na, sabji la kheti hobo. Kile mane dhan kheti toh sob pani la kheti kuri ase na. Aro sukai kheti etu toh sabji bagan aro makai, corn na. Aro ki ki items bishi halibo. Aro kheti samne te jungle ase, jungle. Oi, kheti la ghor na banabole ase de. Vegetables etu khan la kheti. Dhan tu nahalibo. Hello viewers, aji tu kam inka kuri ja ase de. Age te koa thaka nishina. Suka kheti la ghor bana ase. Ghor la frame inka ekta duta ahi loise. Kam kuri thaki na etia. Cha kha ase. Cha khabo aro kam shuru hobo aji. Ghor etu sob bana khatam kuribo lagi ase. Etia toh ghor la shape ula ase de. 2 sal, 3 sal thakibo parile hoise. Bishi sal karne nohoi. Hello viewers, aji tu kam kur, ghor bana ase, ghor bana thaki kena etia bhat khai ase oi, murgi mangso, local la na, local chicken, moikhan enka jaga te sob enka bhat khai ase oi. Kunba tu kheti kam kuri ase, aru moikhan tu ghor bana ase. Niche te tarapal, opor te etu ki koi hat. Alak salak dikhai dibo. Bitor te enika ase. Aji kam kura la tu etia result enika paise de. Hoile bi etia bi complete hwa nai. Bitor te sapha kura nai aro ekta side te etia bi wall halibo para nai. Alak kam tu kobo gole hoi jaise. Hoi. So viewers, aji kam kuri thaka la tu khatam kuri kena etia ghor wapas ja ase. Kiman jon moi la video sai ase, sob ke bi bishi thanks di ase. Aro next video te log kuribo. So, see you next video. Till then, bye bye and take care. Bye bye.